Saudara pendengar, selamat malam. Salam jumpa kembali bersama kesenian tradisional Betawi yang diberi nama Lenong Nia Putri Betawi, yang masih tetap dipimpin langsung oleh Bapak Juru Tulis Hasan Aceh dan bersama Ibu Aji Bola, yang beralamat itu di Jalan Gardu Karya Beton, Rawa Lumpang, RT 014 RW 08, Desa Slembaran Jati, Kecamatan Kosambi, Kabupaten Tangerang, Banten. Sebelum kami gelar cerita, kami atas nama pribadi dan seluruh segenap kru karyawan dan karyawati Lenong Nia Putri Betawi yang bertugas pada malam hari ini telah sepakat akan memberikan satu buah serial judul cerita atau lelakon Lenong Semalam Suntuk. Sebelum kami gelar cerita, kami mengucapkan banyak-banyak terima kasih, salam hormat kepada Bapak Lurah setempat berserta jajarannya. Dan tentunya juga salam hormat kami ucapkan banyak terima kasih kepada Bapak Binamas dan bersama Bapak Babinsa setempat. Dan tentunya kami ucapkan banyak terima kasih, salam hormat kepada para tokoh masyarakat dan alim ulama setempat, pelindung dari Lenong Nia Putri Betawi ada Bapak Kepala Desa Slembaran Jati dan dikoordinatori oleh Bapak Mandor Gunawan. Kami atas nama pribadi akan memberikan satu buah serial judul cerita atau lalakon Lenong Semalam Suntuk. Dengan bangga satu sebuah serial judul cerita, yaitu Ratapan Anak Tiri, yang disutradarai langsung oleh Bapak Juru Tulis Hasan Aceh, yang mana tentunya cerita ini sangat seru, menegangkan, sadis, penuh perkelahian dan penuh dengan kesedihan. Nah hadirin, bagaimanakah sepak terjangnya cerita pada malam hari ini? Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir. Sekali lagi, Ratapan Anak Tiri. Selamat menyaksikan. Ya sayang, siang dan malam, siang dan malam, aduh sayang, terbayang-bayang. Udah kata iya. Waduh, licin keramik ini. Iya, Doni sebutannya, Kelingking tempat tinggalnya. Make baju jarang dikancing. Si Doni pikirannya lagi rungsing lantaran bini kagak bisa kencing. Ya, jago bini nggak bisa kencing. In, ini hari kita main banyak saudara, In. Banyak. Iya. Ada Bapak Mandor Dodo. Ada, In. Ada. Ada Bapak Haji Ali. Yang dari Cengkareng. Iya, mengingatkan si Joni. Ini hari sebelum Seba Pandai Kawan Kiru uji pendapat bagaimana lagu-lagunya. Iya, cukup rasanya tidak kurang. Ini hari saya sebab saya punya pandai kawan. Waduh. Waduh. Kawan. Ya. Kuda. Kuda besok kuda. Jagoan keluar ditanyain Pakong sama gua tep. Tok, terima kasih banyak, Tok. Iya. Kenapain? Romanya gua keluar sewot amat loh. Emang kenal sama gua loh? Kenal? Emang licin ya. Waduh. Kesono netes kesini netes. Iya. Anak ayam jatuh ke jurang. Mati. Pengen tahu hidup. Yang ngomong hidup nyublek juga mampus. Malu gua, ya. Mana anak kawan gua aja ya. Pak Haji, ya. Haji Jali, ya. Tetangga kita mah. Anak Tengkareng, iya. Ada, tenang. Dia si bongkar sebutannya kegombolan rumah tangganya. Mengingatan si bongkar belasan tahun menjadi seorang penyamun, begal, rampok, iya. Jangan ngomong perkosain, banyak anak kecil. Pak, nih polisi tangkep nih dia nih. Ye, men lenong, pan gua tangkep. Bingung menjadi seorang jagoan, bini kakak. Mana musim, waduh, mana dinginin. Bang, bini kemana bang? Bini mabur. Kenapa? Iya, gara-gara yayasan minta duit gua bacokin sama gua. Kalau dibayar mah kagak kabur bang. Ya namanya akal jagoan. Iya, duitnya mah doyan, gua bayar mah oka. Iya, sebelum tunggu pandai kawan. Ah, si bongkar mau banting-banting awak bagaimana jadi? Memang bongkar nggak ada yang kurang. Ah, tunggu bagaimana kawan kabar. Ya, ini sudah sampai di rumah kawan. Baik, ini hari saya kedor. Ah, baik. Bacok bang, bacok. Doh, tetangga Bapak Haji Jali yang punya YouTuber, nama channelnya Ali Bewok. Jangan lupa di subscribe. Iya, berantem lagi Bang Haji. Waduh. Apaan? Berantem lagi? Waduh. Nih malam ini panjang kalau pulang kagak hati-hati. Megang kabel takut kesetrum. Mau lompatan takut kepleset. Yailah. What? Tak dulu no. Nah, banyakin. Banyak-banyak terima kasih. Dari siapa lu dapat duit? Bapak Haji Ali. Bapak Haji Ali. Bapak Haji Ali. Yang punya YouTuber. Punya YouTube. Nama channelnya Ali Bewok. Ali Bewok. Jangan lupa nah, di subscribe. Semoga makin sukses selalu buat Bang Haji. Iya, banyak rezeki. Banyak rezeki. Besok balesin lagi Bang Haji, umroh mau haji juga, balesin. Iya. Yang namanya doa bidoa mah. Namanya doa bidoa bukannya seorang ulama. Nah. Haji panjang kalau mau dijabah mah kuasa. Iya. Ini lewer bocor. Mandor doyok. Mandor doyok. Ada. Waduh. Ada itu. Malam ini Joni. Iya. Kita main di rumah kawan. Di rumah kawan. RW Kudit. RW Kudit. Iya, sampai keder gua rumahnya mah di depan, pesta di belakang. Joni. Iya. Sampai lo. Sampai, Bang. Waduh, netes. Asal ngomong kali lipan kecolok sama air. Tahu sendiri jagoan mah. Iya, sama air takut. Sampainya lu Joni di rumah tangganya, Bang. Nah, bukannya bawa rokok, bawa kopi, tapi kepelan yang lu berikan terhadap gua lu jelasin. Bang, iya, abang tahu sendiri. Kita baju hitam, celana hitam, nyoren golok. Oh jelas. Pantang saya dapat datang ke tempat abang. Beri salam udah pasti abang keluar, saya gedor, saya pukul. Oh, nyoren golok. Nah. Baju hitam, celana hitam. Ya. Yang namanya nguji wajar. Memang takutnya lu sebagai kawan gua lupa gua punya permainan. Nah, jelasin. Jadi begini, Pak. Datangnya saya kemari. Betul. Saya pengen ajak bekerja seperti yang dulu. Dulu? Iya. Mau nyari aqua lu seperti dulu? Hah? Nyari aqua. Abang tahu sendiri. Simpang tiga perapatan. Iya. Orang ngegeletak udah pasti perbuatan kita, Bang. Oh, kata gua mau nyari aqua kali. Jangan pencarinya sein. Begini Joni. Ya. Jagoan. Kita jagoan. Ini namanya kegeletak di mana mayat kegeletak perbuatan kita. Perbuatan kita. Simpang perapatan. Ya. Udah pasti perbuatan kita. Udah pasti perbuatan. Di mana orang kaya sekelebat, uangnya kita ambil, orangnya kita gorok. Di mana orang yang lawan kita bunuh. Kita bunuh. Cuman gue bingung John. Bingungnya Bang? Gua nggak bisa ngasih petang-petang. Oh jadi abang belum bisa menentuin. Dikarenakan kita masih punya saudara yang paling tua. Kita jadi masih punya saudara yang paling tua. Apa kata saudara yang paling tua? Ya. Dia bilang hitam-hitam, dia bilang putih-putih. Jadi kapan waktu Bang kita berangkat ke rumah pimpinan? Oh lu jangan lama. Ayo berangkat ke rumah pimpinan. Ayo, ayo. Jangan pada ngurak lirik lo. Gua gamparin satu-satu menyon. Belum kenal gua lo. Si Gaper anak kampung Sukahati. Desanya suka kamu. Bukan. Kecamatannya suka galau. Iya, kabupatennya kopi pahit. Gua ngomong nyeklekin air mata ini. Kenapa? Berisik aja tetangga nih. Kenapa Bang? Nyeklekin kenapa? Iya. Ini gua ngomong nyeklekin air mata kayak ditinggal bapak, ditinggal emak. Adanya gua hidup di dalam bentengan. Jangan lagi rupanya wanita cantik, hiburan aja kagak ada. Iya, paling yang ngedenger suara kodok sama jangkrik. Iya, di ojok sambil ngelirik. Punya kawan dua, si Joni sama si Bongkar. Kawan dari merah-merah itu. Kalau laksana kabel nggak pernah konslet. Waktu kecilnya main gondu bebareng, sekolah bebareng. Kalau gua pikir hidup sebatang kara, anggap aja biting nyelap di daun. Iya, kabini-bini kagak. Udah. Bini gua 4, gua mah kalau bosen gua oper ali. Iya, gua limpahin. Gua mah yang penting asal pulang DP aja. Ah, baik belum kedatangan saya punya anak buah. Periksa pendapat apa jadi. Dipikir-pikir Pak Haji, susah ya nyari duit ya. Apa lo? Ada di depan. Kemarin mau ketemu gua di jembatan AIP. Nggak tahu. Iya. Bawa motor Ninja 4 tak. Yang dibonceng bukannya orang sama Haji Ali. Ah, baik, belum berangkat saya mencari makan kemana daerah. Tunggu kawan, siapa sama? John, Ya, Bang. Ini rumah pimpinan, John. Ini rumah pimpinan. Ah, yang ada pun kapuk sama pun kelor. Bukannya pun bunut. Waduh, pun bunut mah ada di belakang. Oh, pun bunut ada di belakang. Memang kalau kita pikir-pikir pimpinan hidupnya ngeblangsak, John. Ngeblangsak. Kenapa lu mau? Ah. Waduh. Mendingan lu jadi anak buahnya Haji Pelor. Ketahuan deh mah, wibawa duitnya banyak, nggak ngeblangsak hidup lu. Bakal blangsak. Ketimbang sama gaper. Blangsak lu. Pimpinan rumahnya nggak blangsak. Iya. Ah, ini hari lu ketok. Oh, jadi ini hari saya ketok. Keluar lu kabuk palanya. Abang minggir dah. Kalau menang lu jadi pimpinan. Iya, abang minggir. Gua minggir. Minggir. Ayo gua mau lihat tenaga lu. Bang, bang. Bongkar. Jangan di situ berdirinya. Ada pohon kangkung RW Kudit. No, di sonoan, no, sonoan. Keinjak-injak mana orang barunya bar bibit. Ayo. Waduh, jangan di situ, Bang. Situ mah pohon. Hei, berisik kaya. Jangan berisik di rumah tangga gua. Berisik jangan lagi sifatnya manusia. Laler pun banyak gua telen. Ntar dulu. Tuh. Aduhnya nih sama ini nih. Ucapin terima kasih banyak. Nah. Sama Haji Pelor. Sama Haji Pelor. Gua bilang nggak apa. Waduh. Jadi anak buahnya Haji Pelor. 200. Jangan anak buahnya Gaper. Langsung. Hei! Mana gua lagi makan pecel lele berisik aja. Gua beli jauh-jauh pecel lele ke kebun 200. Udah tahu kabel telanjang dipegang nih anak. Don, di depan wai wai wai. Kata gua mau orang kagu, kawan gua si nyondek. Tadi juga gua sebut-sebut. Iya, kata gua. Oh, kata gua mau orang kagu, Pak. Ayo. Haji Pelor mau ngeliat tenaga lu. Oh, jadi Haji Pelor. Ah, ayo. Ayo, abang tungguin di situ. Ayo. Ngeliatin gua loh. Gua telan dari kaki. Menang lo. Ele gua ngomong sepeduk. Joni jagoan. Bongkar. Ya. Wajar gua kalah. Dikarenakan sama pimpinan. Ya. Tangannya keras. Lu tahu sendiri, Kar. Pimpinan ibarat penyakit mabusung lapar. Palanya degong, perutnya buncit. Ya. Ilok keleh. Itu mau kecebong, perutnya doang gede. Malu sama Haji Pelor. Jailah nih anak bikin malu gua. Ini begini, Kar. Bagaimana? Ibarat nyemplung. Basah satu, basah semua. Oh. Sekarang giliran lu. Jadi gua pengen tahu. Lu udah ngadu. Nah, sekarang gantian sama gua. Iya. Gua kan kawan lu. Bet. Lu udah ngadu. Bet. Gua mau berdamai aja. Pengen gua cetek. Jailah. Dikit-dikit golek. Weh. Jailah. Orang ngisep aja lagi. Erok kudit. Jadi giliran gua. Nah, giliran lu. Mundur 200 palsi bongkar tenaganya lu pengen. Ayo, ayo. Ya, mana dia? Panggilan Jana. Jana bangun nak. Hai. Orang lu. Kawan abang. Si Joni. Si Joni. Awet muda lu, Tong. Yang kedot. Yang ngedrodot. Iya, tahu. Bini lu masih yang di kebon lo. Masih. Iya, yang si Badria. Si Badria. Boleh gua itu yang ngejodohin. Kalau bukannya abang mau bener. Iya. Kita waduh. Sama siapa lo? Saya sendiri, Bang. Sohor juga. Sendiri. Hujan rintik-rintik. Iya. Datang ke pentingan gua. Nah, sendiri. Sendiri saya. Udah makan lu? Hah? Udah makan? Makan mah belum. Rokok punya lo? Rokok. Rokok juga kagak. Lu jadi rintik-rintik hujan kemarin ngebelain apa? Hah? Ngebelain apa? Justru saya datangnya kemari hujan-hujan. Iya. Ya udah, kita ucapin dulu terima kasih. Ucapin. Ucapin terima kasih banyak buat abangku Bang Bonak. Semoga rezekinya lancar. Ya, dikasih Abang sehat Bonak. selalu. Sehat selalu. Iya. Biar barokah sekeluarga. Pegang. mah nggak pantas ngerokok ya. Emang kenapa, Bang? Ngerokok itu ada di situnya tercantum. Apa tuh? Barang siapa ngerokok, tenggorokannya lodoh. Bolong. Kalau mau rokok kasih ke tukang gendang. Tukang gendang bilang apa aja itu. Masa iya gua dibilangin orang selembaran. Udah lama dia tahunan baru ketemu. Apalagi? Gua belain nih, gua dari Tanjung Kait hujan-hujanan. Kita tubruk ukurannya. Gua udah tubruk, gua nggak belain temen gua si Kudit. Iya. Iya. Jauh-jauh kita. Iya. Kalau kata bini gua muda jangan berangkat hujan. Gua bela. Gua bela. Gua jawara. Awan. Iya, tukang jalan. Tukang jalan. Iya, kemana-mana jalan. Iya. Habis nggak gablak motor. Sampai saya. Oh. Ampurasun. Wape, wape. Iya. Rambut lu tambah panjang aja. Oh, jagoan kawan abang. Oh. Yang ada duanya. Kalanya mama perempuan. Loh, gua. sini, sini. Hei, sini. Lu tadi bilangnya sendiri. Mungkin dia Hah? nyusul, Bang. Apakah dia udah nggak mau berkecimpung sama kita? Awalnya begitu saya ajak. Oh, kenapa? Rumahnya. Ya. Saya samper. Oh. Kata dia katanya udah kagak mau bergabung sama Bang Gapel. Si Bongkar. Si Bongkar. Udah nggak mau bergabung. Kagak mau. Kurang asam. Ikutin abang katanya kebelangsak dulu. Kebelangsak. Ikutin gua. Iya. Dia bilang ngeblangsak mulu. Ngeblangsak. Eh, Bongkar. Sini lo. Lu ngomong apa sama si Joni? Saya, Bang. Ngomong apa? Saya jalan bareng, kenapa harus ngomong? Oh. Begitu Joni nyamper ke rumah tangga saya. Iya. Minta petang-petang masalah uang. Oh. Saya jelasin. Jelas apa tuh? Saya mah nggak bisa mutusin. Karena ada saudara yang paling tua. Saya kemari berdua, Bang. Iya dulu. Joni. Joni. Sini, Tang. Ya, air mata gua ngerucutin, lapin, Tang. Iya. Aduh, aduh, jangan nangis, Bang. Aduh, sedih. Mana bini gua lagi bulannya lagi. Bongkar. Saya, Bang. Kenapa lu bilang tadi nggak mau berkecimpung sama gua? Waduh. Abang kata siapa? Kata siapa abang saya bicara? Si Joni bilang sama gua. Kenapa? Oh, Joni. Iya. Bang, kalau abang saudara yang paling tua, saya yang muda. Iya. Pendapatnya saya, pendapatnya abang. Iya, betul. Jauhnya saya ke tempatnya abang. Nggak mungkin, Bang. Kalau saya ngomong macam-macam, saya ngadep sama abang. Wah, berarti si Joni lu jangan begitu lu, Jon, sama temen lu, Jon. Sentimen, Bang. Iya. Main koprok kalah. Iya, minjem duit kita kasih. Main koprok. Iya. Waduh. Gua kalau judi gua kagak ngerti. Kalau ayam gua pandiin, baru gua hidup. Jadi kayak anak sekarang, Bang. Iya. Lu saudara gua. Oh. Pinjam dulu 100. Si Joni, minjem duit 100. Lu kasih sama lu. Waduh. Ah, iya, Bang. Maksud gua begini. Kita yang namanya hidup tukang jalan preman pasar. Betul. Kalau dipikir-pikir, zaman sekarang tuh ngerampok udah bosen. Udah bosen. Udah jenuh. Sebab kita kalau mau kabur kemana juga ada polisi. Iya, betul. Mau kabur ke Palembang ada polisi. Betul, nggak salah. Ke Cirebon ada polisi. Iya. Yang nggak ada polisi mah enak, ada lagi. Di mana, Bang? Di Cengin. Jailah. Ya, tempat tukang gendang itu ngerem. Kumis sampai ngecelek kena air. Waduh, Mel. Pintu jadi kunci nong. Ponakan gua itu. Oh, ponakan apa? Ponakan gua. Waduh, maksanya kalau rumahnya RT 104. Oh, pintunya madep kemana, Bang? Itu ke Kulon. Jangan jadi kalau yang sebelah wetan. Iya. Kalau ponakannya Gaper jangan jadi. Masalahnya kalau ngancong kudu bawa samsu hitam 4 bungkus. Iya, kemarin ada ngelancongin itu. Ngelancongin, Bang. Iya, tukang bakul. Tukang bakul. Iya. Jadi tukang bakul main ke rumah gua. Iya. Lurak lirik, nggak tahu demen sama ponakan gua. Waduh, ini buat saya, Bang. Aduh, mana botol tuh anak. Jadi tuh bakul gua tendangin sama gua tuh atuh. Ya, kumis netes menyecrek. Ngelancong gua beca. Jadi bagaimana, Bang? Maksud kita, jangan lama. Oh, Sebab ini cuacanya tidak mengizinkan. Kita berlindung lagi ke dalam bentengan. Iya. Sebab di bentengan ada si Asi tukang opak nunggu. Waduh, mau lo masih. Bukan begitu. Jadi maksud abang kapan waktu kita perang? Sekarang jangan lama-lama. Oh, jangan lama. Ya, gua mau dibayar ini mesti kudit. Joni, ayo berangkat. Ayo berangkat. Assalamualaikum. Rumah BC. Tuh. Woi, mic dikit amat ini nyalahnya. Jadi janda 20 tahun, gak laku-laku Pak Haji Ali. Anak doang gede-gede. Gak punya keamanan, gak punya pembantu. Gak pada betah kali kerja di kita ya. Nang, Yani. Anak gua gede-gede. Mel. Jangan tidur melulu. Musim hujan nih udah mulai. Nih kalau mama pan udah nggak laku, udah tua, lu nyari laki yang kaya. Nggak mau. Apaan lu denok? Kata dia. Kurang ajar tuh lelaki. Siapa emang lelakinya? Jangan dia menjadi diomelin. Nggak boleh. Ya. Amel. Ih. Anak gua mah subur-subur. Stop. Ini gua malu, ini hargain malu. Oi. Berantem melulu. Nih sekarang begini otak gua stres. Nih sini dong nih. Cakep, Denok. Tuh gua masukin lagi ke lubang lu. Pada berantem melulu ya. Udah nih, sekarang begini nih, mana tuh si Yani? Itu kenapa lu bawa kayu? Mau gemuk siapa lu? Atau kalau nyari laki lu bawa begini, kagak ada yang mau lelaki sama lu. Udah sekarang lu bikin kopi nih, mas stres. Ya, nong ya, nih. Mas pantatnya berdemen. Nang. Lu mau pergi kemana? Lu penasaran bukan lu pergi no, laki lu pada pergi no. Oh no, pada mabur. Di punya berduit. Di. Ci punya anak. Mendingan lu ngejablay no di pondok jagung kalau begitu mah tuh. Ini tas apa nih dibawa-bawa sama dia? Lu daripada kabur, mendingan lu nyari duit ngejablay lu. Kan lu pacaran sama cowok orang cengklong. Tuh anak kemaluin. Nah, iya. Udah pantes, udah begitu tuh pantes. Ini gue capek amat ngeliat lu kayak keleceran. Punya empok pantes sinis. Udah sekalian no, dicekin lu daftar. Nih, udah nih. 25.000 ditawar lagi coba. 25.000. Itu yang dikasih apa? 25.000. Murah amat itu. Kata lu digiling-giling. 35.000. Iya. Iya gocap. 35.000. Itu dia jual apa 35.000? Bentak udah itu. Bikinin emak kopi. Iya, sesal buat merek kulit. Waktu terang bulan, udara bersinar terang, terangnya sekali di kota Surabaya. Belum berapa lama aku duduk dengan bimbang, datang kawan saya beserta istri tercinta. Mari, mari, mari kita pergi Tanjung Perak, pesan satu taksi, kita duduk sorak-sorak. Bapak Haji Ali, Bapak Haji Ali, Bapak Haji Ali. Bawa gitar keroncong piur, jangan lupa dingin. Tanjung Perak, tepi laut. Halo. Masih Pak Haji Ali. Andor Dogol. Andor Rosid. Waktu terang bulan, udara bersinar terang, teranglah sekali di kota Surabaya. Belum berapa lama kita duduk dengan bimbang, panggil Pak Haji Ali, mandor dogol mana orangnya. Ayo rame-rame kita pergi ke Tanjung Perak, panggil Haji Ali, mandor dogol mana orangnya. Pak Mandor, Tanjung Perak, Bunda Yani, Siapa suka Pak Haji Ali, boleh Mandor Rosid. bawa gitar keroncong piur, Jangan lupa bawa anggur Tanjung Perak, Pergi ke Bunda Yani, panggil satu taksi, Bunda Yani yang ku sayang. Tanjung Perak, Bunda Yani, makasih Bunda. Siapa suka boleh ikut, bawa gitar, keroncong, biul, jangan lupa bawa anggur. Tanjung Perak, tepi laut. Tanjung Perak, tepi laut. Nong, Iya, kan Ma. peralatan lu sekolah udah nggak pada ada. Kita ke pasar yuk. Ayo. Yuk. Ih, iya udah. Buat besok bayar yayasan, tambahin ya. Ya udah, yuk, udah, ayo. Pintunya kunci. Licin. Ntar kalau single nggak bisa pulang. Aduh. Aheho mau keluar juga. Padahal hujan. Apa lu ketawa? Gamparin menyon lu. Jadah. Gua keluar, apa lagi melotot? Hah? Nggak tahu orang lagi pusing dulu. Siapa? Cengar cengir, cengar cengir. Golok gua sampai ketinggalan sih. Sebelah mana sebelah? Sebelah. Waduh. Bingung. Punya majikan malam ini dua. Yang satu duda. Duren kelapa sawit, duda keren paling banyak duit. Yang satu RW Kudit. Pulang kehujanan gue, we. Aduh, pergi kehujanan, pulang kehujanan. Alhamdulillah tapi ini masih nyampe. Si Majar sebutannya. Apa lo orang ngomong nyaut-nyaut aja. Sampai di mana gua tadi ngomong? Setan. Si Majar anak kebon nanas paling ujung rumah tangganya. Jadi keamanan itu mesti tobo. Duda punya anak 1 juta namanya Serita. Ah, baik. Sebelum sampainya di rumah majikan, gerakin pendapat bagaimana mestinya. Bang Eret, Bang Jangkung. Ingin tahu Bang Jangkung rumah tangganya. Duh, capek nong. Begitulah kalau di pasar banyak penjahit lewat. Iya. Dah yuk nong yuk, kita belanja. Ya. Ya bang, becek-becek dirampok. Bang, udah nenek-nenek apa dirampok? Dagingnya gue udah alot. Bu, mau kemana? Mau ke pasar. Dari mana mau kemana ini? Mau ke pasar bang. Mau ke pasar? Iya. Udah pasti bawa uang. Tuh bawa lah. Tadi dari Pak Haji Ali diongkosin. Ikut saya mau. Ngapain? Hah? Tuh anak gatel jasa. Lo kalau ikut dia mah ngapain bunting? Jangan. Kalau bunting diapain? Lo gak ngerti. Ih, jangan dong. Lu kalau perempuan tahan harga ngapa? Alah, anak gua lah. Alah. Jangan dong, perlu tahan harga. Sini dong. Ih. Sini. Waduh, tenang, duit mah kagak keruyuk. Ikut abang ke benteng. Tadi dia diongkosin tadi sama Pak Haji Ali. Lu rampok itu duitnya. Ini ibu sebagai apa? Ibunya. Mbaknya. Ya. Yang ini. Ini anak saya pertama, ini kedua. Ini anak lagi ngidamnya. Kayaknya emaknya lagi ngidamnya sering lewat cangklong. Jadi sering lewat cangklong, lihat babi pada lewat. Anak gua disamain sama babi cengklong. Emang pacar orang cengklong. Benar. Oh. Benar. Bang, kita mah kalau gede-gede kita mau waduh pengen ngangkes aja kita mah. Bang, udahlah saya mau lewat ya. Lewat? Iya. Enak aja mau lewat. John, lu yang mana John? Yang mana lu? Waduh tawan ya anak. Bang, rok saya pada basah. Bini lu nggak lihat lo. Iya, ayo. Halo Nona Manis. I love you my darling. Waduh, ngomongnya mulai puncer. Iya. Ini dari mana mau kemana? Saya mau ke pasar bang. Mau ke pasar? Ih, nggak samanya gua nggak gantiin lu daripada lu ntar kalau bunting gua repot. Kalau gua udah baki bunting. Hujan-hujan begini ke pasar. Iya bang, rucut ya. Dari mana ini bu? Saya? Dari rumah. Dari rumah? Iya. Kan kalau rumah juga ada alamat kampungnya. Iya kampungnya, iya. Udah pokoknya dari rumah mau ke pasar, mau beli peralatan anak saya itu dua. Iya, mau keponakan gua yang baju hitam. Atau lu keponakan gua kenapa ikutan lagi? Duh. Emang abang naksir yang mana nih? Yang pantat tuh anak saya mah gede-gede semua kan? Iya, sebenarnya makar gua mah pengennya yang gede. Jadi kalau musim begi, ya ilah. Ilah goceng, lu ayan lah daripada kagak. Kasih nong. Yang namanya siapa bu? Ini Yani, ini Ame. Sama. Jauh-jauh dari Tanjung. Sama gemuknya. Woi, bar ini panjang ngerucutnya kayak acah ya. Yarin. Aduh gua mah hitam gak hitam kopi banyak yang nguyup. Lah emang tukang bohong, hitam-hitam jok motor. Oh, nah. Punya laki udah punya pacar? Belum, semuanya juga masih durian. Bagi rata sama gua. Iya. Ya kalau ibarat berkat lo gua bagi rata. Jadi lu bongkar, lu milih yang mana tinggal pilih bilang sama gua. Lu Joni tinggal ngomong sama gua yang mana. Panjang kesian ngerucutin lu. Oh. Suling tuh, Siapa yang mau sama tukang suling? Iya, benar. Lu mau sama yang baju hitam, Kar? Saya nggak mau. Kalau saya jadi sama yang baju hitam, kayak anak kecil bang. Kenapa? Belajar onggok-onggok. Iya, iya. Itu mau bukan onggong-onggong namanya tau. Gua pula ikut mobil tuh ntar. Bang. Lu pilih yang mana, John? Lu pilih yang mana? Terserah bang, saya mah. Hah? Terserah bang. Lu mau gua suruh pilih? Hah? No, bini sisein mau. Ibu siapa namanya? Ibu Lina. Bolehkah kalau aku bercinta kepada anaknya? Atuh jangan, nggak boleh, jangan. Ini siapa yang gemuk? Yang gemuk itu anak saya si Yani yang pertama. Oh ini yang mau. Kayaknya bibirnya nyamer. Itu loh, mana bibir lu ngampleh amat kalau ngeliat lelaki. Ya Allah. Ini ngomong-ngomong kita mah kalau ada apa-apa nggak ada yang belain. Pak Haji Ali ngebelain nih, kasihan mama sendirian. Itu apa yang di tas? No. Johnny, manjak Bobi ini lu. Lah, udah lu mah nggak tahu kan itu simpenan si Johnny. Ntar kan nih kalau si Senong. Udah ya bang, saya lewat bang ya. Boleh lewat, silakan lewat, tapi uang yang di tas berikan kepada. Nah bang, kasihan, saya mah janda nyari duit sendiri. Nggak punya laki bang, saya mah kawin udah 3 kali, laki saya mati melulu. Si, berarti punya sisik 18. Iya bener. Iya. Nggak ada yang kuat kawin sama saya mah bang. Oh, takut kawin. Iya bagus. Udah, itu uang berikan kepadaku ya. Enggak lah, jangan dong, jangan. Hah? Udah antar naik Uber, dikasih ongkos. Uber apa Uber? Jadi lu naik ter mobil Uber. Joni, ya. Lu jangan pada bengong liatin yang demplon. Itu uang rampas. Udah ya bang. Kita bawa ke bentengan-bentengan, kita bangun genteng sepotong. Udah bang ya, udah saya lewat bang ya. Duh, jangan bang. Iya, iya. Layang-layang putus talinya, layang-layang, layang-layang terbang melayang. Kalau jatuh di kongsi, jatuh di kongsi, di gambar wayang. Kalau siapa bilang bang, siapa bilang tidak disayang. Kalau siang dan malam, siang dan malam terbayang-bayang. Tolong, ampun penjahit. Apa? Emang gua mesin obras? Ampun, Pak Haji Ali. Aduh, sayang Bang Jangkung. Udah dia bilang dari tadi bang lain. Layang, layang Bang Jangkung terbang melayang. Layang, layang terbang melayang Bang Jangkung. Jatuh di kongsi Bang Jangkung di gambar wayang. Bang Jangkung. Siapa bilang aduh Bang Jangkung, makasih. Siapa bilang Bang Jangkung tidak disayang. Kalau Pak Haji Ali siang dan malam Abang Jangkung. Siang dan malam, aduh sayang terbayang-bayang Bang Jangkung. Udah Bang ya, saya pergi. Itu duit saya udah diambil Bang. Ya Bang ya, kudu kasih nama janda mah. Woi, kakak dengar. Ibu siapa namanya? Boleh. Udah ntar pulang gua nebeng ya. Bertiga lo mesti amat gue bonceng mau. Mau si Amat. Iya. Kenapa kasih Amat si Amat? Lalu katanya minta bonceng sama gua. Iya, gua nebeng ya kali baru ntar ya. Kalau memang lu minta bonceng sama gua, Iya. katakan dari sekarang biar aja jadi saksi bahwa lu cinta kepada gua. Boleh ya, ntar nebeng. Katakan cinta. Saya sayang sama abang, sama kumis abang. Nih John, bongkar. Dia kalau jadi sama gua tiap bulan ke Tangerang, Bran. Ngapain saya ke Tangerang? Ronsen. Uju buneng, oh pegel kali gua makanya di rongsen. Lakinya nggak ada duitnya. Udah Bang ya, saya pulang ya Bang. Oh ya. ini namanya Ibu Sarwiti. Lina. Oh si Lina. Iya. Oh si Sarwiti. Di mana? Iya makanya kenalan dulu, kenalan. Kenalan, dulu. oh. Oh, kenalan. Yang ini merada-rada ini nih. Siapa namanya? Kenalan dulu. Penjahat hidungnya melancip-lancip. Oh sama ini satunya. Bu Lina, Iya Bang. ini anaknya kan masih perawan semua. Iya Bang. Iya. Jadi berhubung ini uangnya udah diberikan kepada saya. Iya. Silakan Bu Lina kalau melewat-lewat. Iya. Cuma lewatnya jangan dari Ralumpang ya. Abi dari mana? Dari Sungai Tahang. Masya Allah gelap Bang. Ya, ntar tembusnya ke. Udah kalau abang nggak mau gonceng, bentar saya nebeng aja Ali. Ya. Gua kagak tahu Sungai Tahang di mana kali mah. Iya kenal. Iya Pondok Jagung memang tempat gua pulang. Saya mah dulu taunya bukan Sungai Tahang, Mana? Sungai Tahyang. Iya tempat gua pulang manjak. Ya bener. Iya. Itu ada recehan lokasi deh. Iya. Recehan ada. Iya gua naik ojek. Duit dari tas belum kita hitung. Udah ya, Inang yuk. Iya. Heh. Orangnya mau sopan. Sopan orangnya mah. Sopan. Gua kalau nggak kasihan sama lu, nih tiga-tiganya gua kawin sama gua. Ih, gua kawin sama gua tiga-tiganya. Masih ada nggak duitnya? Ye. Hah? Emang lu mah ya kalau gua ngomong. Apa gua mau nanya sama lu? Iya. Pengen lu pengen makan Indomie. Itu duit boleh ngerampok lu kasih. Kasih. Jangan. Kapiran. Kuncit. Kar. Jawab. Iya. Kita uang sudah berhasil walaupun tidak besar nominalnya. Jam 2 malam kita berangkat. Jam 2 malam kita berangkat. Siapa aja yang nyuruh kita, sebab kita disebutnya jago ngerem. Nah. Iya, bukannya ayam. Saya mau kata abang. Iya. Atau abang berangkat, udah pasti bakal saya berangkat. Iya, sebab ini musim hujan. Iya. Kita kalau keluar juga takut diterakin orang yang berwajib. Nah. Bukan begitu? Nah, yang namanya kita ngerampok harus punya petang-petang. Nah, makanya saya ajak abang begitu saya samper. Karena abang punya petang-petang. Petang-petang kalau zaman dulu mah. Iya kan? Lu lihat, kalau hari Senin ngelangkah kemana, hari Selasa kemana, hari Sabtu kemana. Sebab manusia itu mempunyai apes dan jaya. Betul bang. Bukan begitu? Betul. Iya. Berarti ini jaya kita. Nah. Apesnya Ibu Lina. Betul. Kar? Iya. Lu jangan ugut-ugutan aja kayak wayang kulit, Kar. Kalungnya mau bagus nih anak. Yang saya bang. Gila. Sampai nemprak kayak gue Bang Dapros. Nah, sekarang kita ada jadi bentengan lagi, ayo. Oh, kita balik kandang? Iya. Kapan waktu, Bang? Sekarang, sebab Indomie gue belum habis. Ya ilah. Jadi, ayo kita balik.